Dostlar, assalamu alaykum. Hurmatly mekendештер. Hurmatly YouTube көрүүчүлөр, Базар Алам каналынын катталуучулары. Акыркы чыгарылыш бүгүnkү. Бүгүн 12 январь 2025 жыл Чүй облусту Сокулук району Сокулук мал базарындабыз. Бул чыгарылышта сиздерге жылкылар тартып көргөзөм. Сиздер только лайкты басып колдоп турасыздар. Каналга катталганды унутпаңыздар достор. Одан баштайын аттан. Ээси бар бек анем. Рекламалык кызматы номер 777 84 96 48. Только лайкты басып колдойсуздар. Байка сиздики? Кимдики экен бул? 350. Жашы кандай экен а? 350. 8 жаш экен. 350 миң сом. 350 миң сом. Бул кимдики? Сиздики байка? Так, бияка дейчи. Жок, аккуратный экен. Бул тай кимдики экен? Сиздердики бар жакта жокпу? Бул жерде дагы бир байтал бар экен. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Кайсы сиздики? Тай экен а? Канча бул? 65. 65. Эркек ургачы? Эркек. Бир жашпы же полторашка? Полторашка. 65 миң сом. Мынакей достор, көлөкөдө жакшы көрүнбөй атат. Жакшы канча берди базар буга? Ертең 63 берген, ал кел ал 63 бериптир а? Жакшы. Бирөөлөсүз да? Же дагы барбы? Бирөөлө. Мону канча деп аттың? Баасын билбедиңиз? Бардым, жок. Шынчасы. Байлап кеткен мында. Бардын ээси жок. Ассаламу алейкум. Канча сурайсыз ба? Алдыңыздарбы? Эмне? 100 миң. Бул жашы кандай экен, жашы? Жашы кандай? 6 жаш. Жакшы. 6 жаш 100 миң сом. Кайсы сиздики? Бул байтал кимдики? Билбейм. Ээси жок. Так, булардын да ээси жок. Базардын ичине кирсек тыгылып. Айга, 3 колон турат, тай. Айга, канчадан экен булар тайлар? 48. Булар эркектер ургачы, эркек экен а монсу? Үчөө тең эркек. Эркек. Тайлар 48 миңден. Мынакей. Жакшы. Булар бир жаштыктар го дейм а? Бол элекпи? Бир жаш бол элек. Бир жаш бол элек. Мол жылкы кимдики? Ээси жок. Жакшы. Так, мону сурайчы. Токулган ат. Ээси жок. Так, мол токулуп турат. Ассаламу алейкум. Канча сурайсыз ба? 200. 200 миң. Кандай жаш экен бул? Жашы? 5 жаш. 200 миң сом. Базар канча берди ба? Сурап кетет. Берелек, а? Пока берелек. Пока берелек. Сурап эле кетет. Жакшы. 200 миң сом дейт. Алайга. Кайсы? Молбу? Бул 220 берелек. 220га бербедиңизби? Бул жашы кандай? Бою кандай? 6 жаш болот дейт. Бул башкача го? Визит деген айгырдын тукумунан. Визит деген айгырдын тукумунан экен. Бул нелери бар байка? Нелери бар? Үйүрдө жүрдүбү? Үйүрдө жүргөн. Үйүрдө жүргөн да? Улакка салдыңызбы? Салдык. Кандай? Бурабы? Сөзүн? Жакшы дейт, жакшы. Номер калтырбайсыз. Отурай. Айтыңыз. 0509 0509 01 01 05 05 62. Канчага бересиз мени? 250ге берем. 250ге бересиз, а? Жакшы. Буту кол тазабы? Таза тигинеке. Картал буту. Жеүүчүсү кандай? Жеүүчүсү. Жакшы жеп. Жеүүчүсү жакшы. Бою канча bunun? Бой 1.60. 1.60, а? Жакшы. Азыркы номерге чаласыздар достор, мынакей. Мына айгырга. Чөткө экен. Ондай болгон.
Мына алып сатар байке. Ne? İyisini adamı karıp ateşine kadar. Sen tevet bırak. Sen tevet. Артқа барсаң артық ай. Бұл байке алып сатар да. Мына қашып кетті тартпай. О, жылқы кімдікі екен байке? Сіздікі? Есі жоқ. О, алынды ғой ма? Сіздердікі? Қанша oldu? 156 min. Boğaz okşaydı ulan. Çoğu yegan. 156 min kaldı. Ulaqtın atları qarabız. Bu kulun tartayız. Kulun qancha oldu? 40 min. Erkek bir qaçı? Erkek. Qancha aylık bu? Ya. 5-6 aylık koydayım. 5-6 aylık. 40 min so'm. Qancha berdi bozor bu? Ne berilik mi? 35 verdi. Жақсы. 40 min. Qancha oldu aka bu? 43. 43'e aldınız da. Aldım. Erkek mi ekan? Erkek. Erkek. Bu bayağı tecrübesinden mi ne? Ya обычныйлар. Обычный. Обычный авайлаңыз. Bu kimdik ekan bular? Bunlar rozetler. Bular da alındı. Yok satmak. Bular satıladi. Qancha ekan bilmaysiz mi? 80 bin lira. 80 mingdan ha bular. Bunlar 80 bin lira. Narxılarchi. Bu 70. O qara 70. Bir yaş o'xshaydi qara. Erkek ekan qara da bir yaş где-то. Vaka sizniki bular. Bir öyle. Danchak. Urg'achi erkek? Erkek qancha so'raysiz? 110 ming. Yashi qancha yash? Bir yash bo'ldi-ku? Bir yashcha paltarashka. Paltarashka жазга. Qancha berdi bozor bu? 90 berdi. Qanchaga to'xtaydi? Magazinskiy bahos. Ровно 100. 100 to'g'liq bersa berem deydi. Yaxshi, mo'nsini bilmadingizmi? Yo'q, bahosini aytmadi, bilmadingiz. Bu 110 ming. Bu da erkek ha? Bu urg'achi ekan. Yaxshi, mana. Bu yoqlardan qo'rqib o'taman, erkek aytganda borishdan. Tebet ekan. Mana 100 ga berem degan. Baka nomer qoldirmaysizmi? 0500 64 60 40. Mana dostlar çalaslar. Soquluqda turadi ekan. Danchak. Dağı var mı yo'q mu? Bir öyle. Bir öyle ekan dostlar, çalaslar. Ya, bu yoqda qarayın. Onu Жылқы kimdik ekan bu? Neyisi yo'q bileymi? Uzaq уже uy bozor bo'lib ketadi. Yaxshi. Oyoqdan tortaverar ekan. Qancha bu? 60. 7. Erkek ekan ha? 1 yoshmi? Yo, paltarashka. 1 yosh. Qancha berdi bozor bu? 60. Qanchaga berasiz? 64 ga berem deydi. Yaxshi. Endi olgan erkek toy. Nomer qoldirasizmi? 0703 05 05 48 68 40. Dostlar çalaslar mı? Bak bu alındı ekan, ne oldu ekan? Onu ko'raylik. Çalasızlar. Assalomu alaykum aka. Aldınız mı? Ya satla. Qancha oldu? Ya. Qancha oldu? 150 ming bo'ldi. Где-то 2 yaş o'xshaydi erkek. Bu tay qancha oldu? O'sha 60 ga olib turmo. Arkada tay erkek. O. Где-то 1 yaş или 1,5. Так, мақта тяжело вес. Бар екен. Байка қанша сұрайсыз бұға? 200 мing. Keçele tartıp attın А, кечегі? 200 мing сом. Кече пригородныйда тартқанбыз. Ha, daha hiç Шоны қарасаңыздар болады каналдан. Так, бұл жақта қандай жылқылар бар екен? Жоқ. Мақтан алынғандарды қарайық.
Kanca oldu ekan. Kancha ekan bu? 69 suratdan beredi. 69. 1 yaş bu, 2 yaş bu qanday? Paltaraşka, erkek. Жазға 1,5 болады дейді. 69. Жақсы. О, кімдікі екен? Сіздікі? Қанша бұл? Біреу тепті ғой. 115. Kim tepti? Kim tepti? О, 170. 115. Ha, 115. Етке емес, семіз екен. Semiz. Қанша берді бұға базар баға? 105 veriyor. 105 мың береді да? Жақсы. Байланып тұр. Тепсе жаманды. Онда ол тұрады. 200 қаншаға алынды. Машина екен. Тай. 120. Bu yaşı qanday mı? Өшті. 120 мың. Мына достар. Мына жаққа кірейікші. Atan qaytdı alып berdi. Мына достар. Күнде жақсы көрілбейді екен. Bir gigant тұрады, gigant. Байка, ассалаумалейкум. Қанша сұрайсыз бұға? 500 мың. Bunun yaşı қаншада? 6 yaş. Parada qanday ele bunu? Россия. Neleri var bunun? Үйрі бар. Boyu қанша екен boyu? 1,80. Бұты қол таза. Улақта жүрді? Жей шыққандай мын? Ya. Улақат шелек бе? Жай қышы талада үйірделе жүрген дейді. Базар қанша береді баға? 300 мың? 300 мың беріп атты. О, қанша болады магазинский бағасы? Албайды шеде бай. Номер жоқ екен, қалтырбайым дейді. Қанша сұрайсың жігіт? Ya. 250. Bunun yaşı kaçta bunun? Uçtu. Tak, neler var ya bunun? Canı üretilgen. Еще yaş eken, uçtu. Buna gel. Alı sıraktan geçirese. Buna gel. Karanızlar. Mol kança sıra oladı eken? 250 aldı. Bu 250. Bu 3 az. Sürüt bu. Tak, jigit sen kança sıra odasın? Satılbay. Satılbay. Bu satılbay eken. Buna gel. Bu jası, bu 2 az. 2 az. Dedim o kança dedin jaşı? İşte. Ha, bu işte. Жақсы. Номер қалдырбайсыңар ма? 0706 0706 840 840 865. 865. Онуқа нарқычы. Басқа ала? Номерін айтшы әлгі. 0700 27 50 61. Мәке. Оны қанша да отады кені? Қараны 250 мың дедім оған. Ал бұл қанша екен оған? Қанша сұрадың? Қанша дедің жігіт оған? 500. Жаш қандай екен? Келатыран. Ya жігіт қанша сұрайсың? Бұл да 500 мың. Жашы қаншада бұн? Ya. Sen vladelic emes be? Başka eken eyiz. Pazar kança verdi eken bağa? Verilek mi? 450 verdi be. Boyu kança eken yani? 160 pil olsa?
Буттары тазабы? Жебич кандай экен, жебич? Үйүрдүү барбы жокпу, үйүрдө жүрдү? Экинчи ас. Зайын экен да. Жакшы. 450-ге бербептир. Так, ушундай баалар достор. Биз видеону аяктайбыз. Сиздер только лайкты басып колдоңуздар. Ой пикирлерди комментарийде калтырсаңыздар болот.